Joo, minä olen Artur ja tänään me olemme siin Passina noortekeskuksessa, ja tegelikult me olemme suures mäes. Aga tänään me olemme noortekeskuksessa siin skateparki siin näidata. Ja me nüüd täna teeme sellise video, kus me teeme Keviniga, võtame ühe trikki ja me teeme challenge'ina seda, et kumb esimesena see trikki ära mandub. Et me ei hakka mingit bängerit võtma, mida me kumbki ära teinud ei ole, et me võtame midagi sellist näiteks, mida mõned nädalat teinud ei ole midagi sellist. Aga tavai, esimene challenge on igastajas Smithist Different Scoot sisse, et lähme nüüd hakkama seda tegema vaikselt. Meile tavaks saanud mingisugune Prii-läiv. Prii, siis Prii-vip, Buttercup, siis vip on skoot. Ja Kevin vist tahab panna pärast poole vip on rellad peale. Ta ei ole kohustuslik, et aga jah, et siis mõttes, et kumb esimesena ära teha. Algus. Mina teen 50-50 ja Kevin Fibrist Ma loodan, et see on finger drop. Jah. Mina teen siis paar W-it. See esimesena ära, aga ma andsin nii sketchilt, et me võtame selle kui selline viit enam-vähem. Aga me nüüd teeme siis challenge, kus Kevin teeb part siis Prii ja mina teeb paar Prii.
viitsib, võite panna selle mis iganes pelli või mingi asja peale, et siis näete, kuna ma postitan ka. Aga lõppkokku, et mina võitsin siis nii palju, ma panen sinna kuskil nurka, et mina võitsin nii palju raunda ja Kevin võitsis nii palju raunda, et ma nagu muudan seda. Et me ise täpselt ei mäleta praegu. Minu arust Kevin võitis nii, et tubli võitsin. Võitsin esimene mängu. Aga näeme järgmises videos. Pange kirjutage alle kommentaarides, mis video järgmisena teha ja siis jagage seda videot kindlasti, kui teile väga meeldis. Peace!